dufise Menyesha Group, akaba rero ari agence de marketing et communication, no kuvuga ni ishirahamwe rifasha ayandi mashirahamwe mu buryo bwo kudandaza no kumenyekanisha ibidandazwa vyabo. Ni ariko kandi bajya naho bari bangana kujya si bajya gusa twakoranye. Twovuga rero yuko aba bagize umugwi twita Menyesha advertising team, canke ndetse umugwi ufasha ama entreprise kumenyekanisha ibidandazwa vyayo. Twebwe twabwiye ko ubu no munsi turiko dukoresha ugwaruka ruri hagati y'amajana 5 n'igihumbi. Iyumvire nimba ushaka kudandaza ukaba ufise produit nshasha cyangwa service nshasha, urazi ko ibigugwa byose bigugwa canke bikoreshwa n'ugwaruka. Ugaca ubona abo bantu baronse message. Uno munsi ya radio ntiyumvirizwa. Twe twaragize campagne publicitaire mu bantu amajana 2 nasanze yumviswe n'umuntu umwe. Twaciye tugenda kugira ikigwa muri abo bajene nyene turiko turakorana. Hello bakunzi ba Flip GTV, bakunzi ba Menyesha TV, turabaramukije mwese abakunzi bacu, abakunzi musanzwe mudukurikirana muri hano mu gihugu cy'u Burundi, ndetse n'abadukurikirana bari hanze y'igihugu cy'u Burundi, dushatse kuvuga mu Rwanda, Tanzania ndetse no hiye mu bihugu by'i Burayi. Turabaramukije mwese rero tubahereza ikaze muri kino kiganiro cy'uno munsi. Ni MP promoter nko mumbona kuri mic ya mbere, sinzi ko ari ya mbere, sinzi ko ari ya kabiri. Murabona ko turi kumwe n'abandi hano nabo nyene ngira mukanya baraza kubibwira. Turi kumwe kandi na cameraman ni MC Blizo plus 257 mu gutanga amasanamu meza kuri Flip GTV. Ndibaza ko twohera hariya mu buryo kugira ngo tugirwe ko na presentation kumbure abariko baradukurikirana babashe kumva abo turi kumwe nico bakora. Turabaramukije cyane abakunzi ba Flip GTV n'abakunzi ba Menyesha TV. Turabahaye ikaze mwebwe mudukurikirana muri hano mu gihugu cy'u Burundi, abari hanze yacu bose nabo turabahaye ikaze kugira ngo bashobore gukurikirana ivyo tubashikiriza. Ku mazina nitwa Nduwayezu Josiane, nk'abandi umwe mu bashoboye gukorana na Menyesha Group mu gikorwa cyo kwandika amakarte SIM muri Econet Leo. Turabahaye ikaze cyane. Ego murakoze cyane. Nanje nitwa ku mazina nitwa Albert, hama nkaba nkora muri Menyesha Group. Imbere ya byose rero mbanje kuramutsa abariko baradukurikira, ndamutse abariko barakurikira Flip TV, abariko barakurikira Menyesha TV, ndabaha ikaze kubera ko nanje sanzo dumu journaliste mu byo ndeje muri Menyesha Group, sanzo dumu journaliste kuri Menyesha TV, nkaba nsanzwe kandi ndujejwe ivyo ubudandaje no kumenyekanisha ishirahamwe entreprise Menyesha Group. Nico gituma rero no banza gusaba bariko baradukurikira bose bagire subscribe kuri Flip TV, bagire subscribe kuri Menyesha TV, hanyuma bagire partage ya kino kiganiro kugira ngo bazoshikirize benshi, abantu benshi bazoshobore kumva ivyo tubashikiriza n'ivyo dukora n'ivyo tugomba tuyage uno munsi. None rero nkaba nshimiye kandi na Flip TV uno munsi yatugendeye ifatikanije na Menyesha TV kugira ngo uno munsi dushobore kubwira abariko baradukurikira ivyo dusanzwe dukora. Murakoze cyane. Ku izina ni Bikorimana Auguste. Eka nanje mbanze shimire cyane abakunzi cyane ba Free BGTV n'abakunzi ba Menyesha Group canke se Menyesha TV. Ku izina mwabyumvise ni Bikorimana Auguste, sanzwe nanje twariko turakorana na Menyesha TV mu gikorwa ca enregistrement de carte SIM hamwe na Econet Leo. Kaze rero tubahaye ikaze aho muri hose, aho muherereye hose muri isanga. Murakoze. Bakunzi wa Flip GTV, murumva yuko rero turi kumwe n'aba entrepreneur bakomeye cyane. Nuvuga ko aba Jeunes niko nabivuga kuko ndabona yuko ntibarashika muri ya myaka y'ubusaza, bose barashoboye gukora, barashoboye kugira icyo bimariye nk'abajene. Yego tutarandiriye, ndabona ko hariho userukira Menyesha Group nkuko ndabibona hano. Mbega tutagiye hirya no hino, Menyesha Group cyo bagisigura iki? Menyesha Group mbega yo bari entreprise ikora iki? Ego murakoze cyane. Nkuko nari nabivuze ubwa mbere, ego muri umwanya ngombe mvuge nk'userukira
ku izina rya entreprise Menyesha group, akaba rero ari agence de marketing et communication, ni ukuvuga ni ishyirahamwe rifasha ayandi mashyirahamwe mu buryo bwo kudandaza no kumenyekanisha ibidandazwa byabo. Abantu rero bose bafise ivyo badandaza, abantu bafise ama business atandukanye, ba entrepreneur, ama entreprise, turahari kumbure n'ama service tuza kubashikiriza, ariko twabwira ko muri rusange turafasha ama entreprise kandi turiko turakorana nkuko mwabibonye mu mwanya uheze, turiko turakorana neza n'ama entreprise kandi turazi ko bavyishimira kandi natwe turavyishimira ivyo dutanga nabo dukorana. Twumvise yuko mu gihe cyo gufasha ama entreprise mu bintu byabo, mu bikorwa byabo, kumbure ibikorwa byabo kugira ngo bishike kure, bishikire abatari hano hafi mu kubimenyekanisha. Ego twumvise yuko hariho n'abakoze mu gikorwa cha collaboration na Econet Leo, mbega nabo nyine bo babarizwa muri Menyesha group cyanye boba ari abandi dusanzwe tutari tumenyereye muri ico gikorwa. Ego mwabonye uno munsi turi kumwe na Josiane, turi kumwe na Augustin, ni bamwe muri benshi kumbure ngira ngo mwabonye n'ivyo tuvuyemwo, ni ariko kandi bajya naho bari bangana kujya si bajya gusa twakoranye. Twovuga rero yuko aba bagize umugwi twita Menyesha advertising team, canke ndetse umugwi ufasha ama entreprise kumenyekanisha ibidandazwa byayo. Nukuvuga mu gikorwa tuvuyemo rero kijya ca Econete, cari gikorwa cyo gufasha abantu kubahereza no kubashikiriza no kubafasha ko ama carte SIM yabo baba babahaye atangura gukora. Bajya rero ba Jeunes mwabonye bashoboye novuga gushika kuri rya ntambwe yo kuronka burya bushimwe, novuga ni abashoboye kuba ba mbere muri benshi dusanzwe dukorana, muri benshi bashoboye gukora kijya gikorwa. Rero bajya bose mwahabonye murabona hashoboye gushimirwa 20 gusa, ariko muri 2015 n'abasanzwe bakorana na Menyesha group, ariko abo babaye 15 ba mbere hakaba hari abandi 50 batashoboye kumbure gushika muri ivyo bibanza vy'imbere, benshi bari muri 30 ba mbere, abanyuma bari muri 40, kuko ikire n'igikorwa cyakozwe n'abajene benshi bo ngahi Bujumbura, cyashoboye gukorwa n'abantu, cyatangwe n'abantu amajana 7 kiza kurangira kiriko gikorwa n'abantu amajana 3. Urumva rero dushoboye kuronka muri abo bantu bose twebwe twagiye turi entreprise ijanye abajene 65, hanyuma 15 bagaca baba ba mbere mu bantu amajana 7. Urumva ni igikorwa ciza cyane, uruhara rwa Menyesha group ni ntasubirizwa. Ego mbega tutarandiriye twumvise yuko Menyesha group ari entreprise igizwe n'abajene benshi, mbega mwabigenjeje gute? Mbega abajene bavyakiriye gute gukorana na Menyesha group? Mbega imigambi ya Menyesha group yashoboye gutahurwa gute n'abajene? Ego murakoze. Novuga yuko Menyesha group mu buryo bwo gukorana n'abajene, twebwe dufise imigwi 2 y'abajene dukorana. Hariho umugwi wa mbere twokwita Menyesha brand promoters, n'umugwi twahereye ko nukuvuga umugwi w'abantu biyemeje kuba aba ambassadeur bama entreprise atandukanye. Ari naco gituma mbere noca ntumirira ama entreprise uno munsi bariko baradukurikirana, yuko uno munsi turiko turegereza iki, ejo bariko barategura kugira ama exposition, bariko barategura kugira ama foire, bariko barategura ama campagne marketing atandukanye aba mu gihe c'ici. Tubafitiye umugwi uri hagati, umugwi ushika ushika amajana 2, novuga ugizwe nabo bagize umugwi wa Menyesha brand promoters, novuga bashobora kubashikanira ku terrain, bakagenda kubafasha mu gihe c'ama evenement marketing, mu gihe c'ama foire, bakabereka mu kubavugira ibidandazwa byabo, mu kuja ku ma stand, mu kubisigura. Nuko yampaye iramaze kumpa ubumenyi novuga bwerekeye ku ma réseaux sociaux. Nukuvuga iyi telefone yiwanje novuga ati ya nkosoma gusa, ariko sinavuga ati hari ikintu ndiko ndinjivuye avantage. Rero novuga ati
noshimira Menyesha groupe kubera irikiranyereka ibintu byinshi bitandukanye, kudandaza ibintu biciye ku ma réseaux sociaux, abantu bakamenya ibintu bitandukanye biciye ku ma réseaux sociaux. Nuto twishi twagiye turiga twigishijwe nande na Menyesha groupe. Rero eka mvugeti ndatumiriye aba jeune boss kugira ngo bakure amaboko mu mufuko, kugira ngo bamenye yuko izi telefone dutunze, izi telefone tugendana, tutokwishinga tugira iki tuzishiramwo ajya mayinite gusa atakintu turiko turinjiza ubwacu. Murakoze. Akabazo ka nyuma dusa n'abariko bararangiza kino kiganiro ndakerekeza muri kuri Monsieur Urbain, mbega twumvise yuko ari ama entreprise menshi yifuza kugirirwa ama promotion, yifuza kugirirwa ama promotion ku buryo ku rwego ruri hejuru, mbega uburyo bahora bakuramwo bwo kuja ku radio, ku ma television ndetse n'ahandi henshi bagakonsoma uburyo buri hejuru cyane, ariko ntibashobore kubona resultat zimeze neza, resultat zishimishije. Mbega nkamenyesha groupe nakahe kabijya cyane, nakahe karusho mwazanye ku bantu ku ma entreprise yifuza kugirirwa ama promotion nkayo? Ego novuga yuko muri ino minsi dufise iyo ama service cyo dufise specialité, novuga turiko turahereza cyo dupropose ama entreprise turiko turakora kandi dukorana nabo bajene batandukanye. Novuga nico nashaka hanini nyako bamenya. Jewe nashaka muri kino gikorwa ubwa mbere nashaka abariko baradukurikira uno munsi bankundire bagire canke baze kwiyumvira kuri kino kintu. Uno munsi publicité ku radio kwisogonda rimwe uriha amafaranga 300. Hanyuma isogonde ama publicité ishobora gutwara ni hagati y'amasegonde y'umunota umwe n'iminota 2. Dufashe iminota 2 irimwo amasegonda 120, cyugwiza n'amajana 3 n'ibihumbi 36. 36 rero niyo umuntu abwirizwa kuriha kuri kaya ga publicité mwumvise gaciye ku radio, aho ni ku radio, kuri televiziyo yoyo uriha menshi cyane. Ugacugwiza rero amakuru, ama publicité akunda kuvuga imbere canke inyuma y'amakuru, ugacuvuga yuko avuga iyo publicité ceko 3 ku munsi. Publicité yo 3 ku munsi ni 36 kugwiza inshuro 3 ni 108. Abazi gukora ibiharuro babikore baca basanga arayo. Ugaca uraba rero iyo impact publicity za kugira barishe 108 bagazoca bari hanki iminsi 10 cyaho kwezi kose, uzawusanga ari amahera menshi cyane. Ariko twebwe uno munsi tubazaniye novuga ubuhinga bugezweho butuma ubwa mbere objectif yacu bashikire abakriya mu mwanya mutoyi. Hanyuma abakriya baronke abakriya babashorera mu mwanya mutoyi. Kubera iki bashikira abakriya mu mwanya mutoyi? Twebwe twabwiye ko ubu no munsi turiko dukoresha ugwaruka ruri hagati y'amajana 5 n'igihumbi. Iyumvire nimba ushaka kudandaza ukaba ufise produit nshasha cyangwa service nshasha, urazi ko ibigugwa byose bigugwa canke bikoreshwa n'ugwaruka. Ugaca ubona abo bantu baronse message. Uno munsi ya radio ntiyumvirizwa. Twe twaragize campagne publicitaire mu bantu amajana 2 nasanze yumviswe n'umuntu umwe. Twaciye tugenda kugira ikigwa muri abo bajene nyene turiko turakorana. Mu bantu amajana 2 twari kumwe twasanze publicité yakurikiwe n'umuntu umwe. Ariko twebwe dukoranya abantu bose birirwa ku matelefone, ama Android, bakoresha ama Android, baraba ama statut, bashira ko ama statut, bagira ama publication ku ma réseaux sociaux. Uno munsi ico kintu ni cyashigwa ku ma statut n'abantu amajana 5 cyane n'abantu 1000. Wumva ejo inyuma y'indwi uzobudandaje ibintu bingana iki canke wumva iyo produit yabuzo bizwi n'abantu bangana gute? Nicaba abantu 1000 bakagipartaja kuri Facebook, ubwo nyene ucuro nuronka abakiriya bari munsi, twovuga bake baba bari munsi hagati ya 10 n'ijana mu mwanya mutoyi. Kubera iki? Abantu baca baronka, hari abantu bari ambezwe iyo service. Ama organisation akunda kurungika ama message y'ama campagne bariko barashaka kumenyekanisha ibintu kanaka, ama ONG canke ama entreprise aransa ama service canke ama campagne akomakomeye canke atwara iminsi myinshi.
wibaza ko nibabimenyekanisha abajene bose bavuga ngo ushaka nyomba ari umujene amutuma umujene canke umugani sinzi ukuntu bawuca canke abazi imigani barabizi. Nukuvuga yuko iyo kampanye umujene niyashira ko statundi mujene arayiraba undi mujene arayiraba undi arayiraba ya kampanye ya message mu mwanya mutoyi mu munsi umwe gusa irakwiye Uburundi bwose kuko dukorana nabo mu Burundi bwose. Nico gituma tunatumiriye n'abandi bajene kugira ngo dukwite kijya gihumba abajene bifuza gutera imbere canke bifuza kwindiza amafaranga bakoresheje ry'amatelefone n'amarezo sosio bari passionné no kubikora. Nukuri abo turabahaye ikaze baze baturondere dukorane ama entreprise akeneye kumenyekanisha ibintu byabo turabahaye ikaze baze twebwe tubimenyekanisha mu mwanya mutoyi. Abantu bashaka gukoresha amarezo sosio bashaka gukoresha nukuvuga bashaka kucreate amakonti ya YouTube aba artiste bakeneye ama views twebwe konte y'umuntu arayicreate no munsi ejo ikabifise aba abone igihumbi tukaba tumufashije ko ironka aba abone igihumbi. Ama konte abantu bakiriye amakonti ya YouTube turazikare bakora imyaka 2 batarakwiza amakondisiyo ya monetisation kuri YouTube. Twebwe mu mezi 2 yonyene turafise ama strategy twashizeho n'ama video n'igitigiri c'ama video dusaba hanyuma na tarife tuba twarashizeho kugira ngo umuntu mu mezi 2 konte yiwe ya YouTube abe atanguye kwinjiza amafaranga kuvyo abandanya yikorerako. Rero twebwe twifuza gufasha abantu bareke kudepansa amahera menshi hama ntagire impact cyane ntibaronke retour sur investissement ariko nabo baronke ya mahera bashira muri ivyo bintu agaruka kubera ko abakiriya baca babashorera bya bindi badandaza. Rero nico gituma nako kabijya dufise muri kino gihe ko gukorana n'abajene muri ubwo buryo bashobora gukoresha amatelefone yabo bakindiza amahera nako kabijya turiko turakorana n'ama entreprise tukabafasha muri activation y'ama service kuri terrain tukabafasha muri campagne publicitaire muri campagne digitale mu ma campagne de sensibilisation atandukanye kandi bakabona ko hari inyungu nini cyane gose. Rero tukaba tunabatumiriye kudukurikira Menyesha groupe ku mapage yacu hanyuma canke ndetse bakaduha n'amasoko tukabafasha gutera imbere nkuko bavyifuza nabo bashobore kuduza chiffre d'affaires yabo. Yego turabashimiye kuri kano kanya kuri kano kigoro mwagize murabona ko twabasanze ku cicaro cyanyu canke twabateye ariko muratwihanganira ni muri rwa rukundo nyene no kubandanya dutsimbataza ibikorwa ndetse n'iterambere mu bajene. Ndashimiye Menyesha TV mwatwakiriye neza kandi tukaba twakoranye neza. Ndashimiye abagize Menyesha group namwe nyene mwagize kigoro kugira ngo mudushingire intahe mutwereke ibikorwa uko bishishikara kugenda ndetse nuko abajene bo vyitwaramwo. Murashogira akajambo namwe mushikirije kumure mu gutubirira abantu cyane mu guhamagarira abantu kwirukira muri Menyesha group kumure izo mpano zabo n'ibikorwa byabo bibashe babasha kubivyarizamwe umusaruro. Ego ndafise ico notumirira abajene nkanje cyane cyane abigeme kenshi usanga twifotoje na Snapchat tugashira kuri statut umuntu akakuraba nta nico ubyungukamwo ariko kimwe gusa nababwira ko ndabateye intege bakwiye gukoresha telefone zabo bakazivyaza umusaruro mu kugira izo publicité bakabironkamo amafaranga boyagaya ngo ni make ariko si make cyane kuko nubusa usanga wabukoreye ukashira ko atakintu na kimwe uri buronke. Rero no batumira cyane abajene kugerageza kuvyaza umusaruro wa telefone yabo batumira kandi uko bogira subscribe kuri Free TV no kuri Menyesha TV bikaca bigenda neza. Murakoze cyane. Murakoze kandi nanje nurangiza mvuga ati reka ntumirire abajene mwese muri ko muradukurikirana muri uno mwanya ndabatumirira kugira ngo mushobore gutora izo telefone zanyu kugira ngo tuzikoreshe igikorwa kiza kutwinjiriza ntituzikoreshe ibikorwa atakamaro birimo biratwinjiriza cyangwa se atakamaro turimo turakuramo. Rero reka mvuge nti izi telefone turazitunga mugabo hari aho usanga tutamenya
akamaro kazo ugasanga akamaro kazo twe twiyumvira no kuraba utu video ibintu by'abandi baba bamaze gushiraho gusa mugabo twebwe atani ijana ririko rirajako. Jewe nanje ku izina rya Menyesha group nashaka gutumirira ama entreprise amenye gukora marketing canke publicité ishingiye ku ma resultat, bamenye aho ahari ama resultat ari efficace uno munsi ari, turabafasha rero kuyashikako dukoresheje publicité digitale. Turabahaye ikaze, turashaka ko bamenya kudandaza canke kumenyekanisha ivyabo bakoresheje uburyo bwa internet na digital biguma bitera imbere. Hanyuma kandi turahamagariye abajene bifuza kumenya byinshi, nabo nyene badutumbere, dukoresha imbuga zitandukanye. Menyesha hose ni Menyesha group, uretse kuri YouTube ugenda akaba ari Menyesha TV, ubundi Facebook, Twitter, Instagram ni Menyesha group. Rero turabahaye ikaze abo bajene nabo nyene bifuza gukorana natwe bari mu ntara zitandukanye. Inimero ya telefone ni 76 36 36 83 canke 76 36 36 83. Aho rero bace baduhamagara bumva bifuza kumenya byinshi abaza kuraba kino kiganiro. Hama ikindi kintu naco cyanyuma nosozerera ko nukubashimira mwebwe nka Flip TV mwatugendeye, hanyuma numirira rero abantu bari kwarara kino kiganiro bagire subscribe kuri Flip TV, bagire subscribe kuri Menyesha TV, hanyuma bagire partage ya kino kiganiro ndetse bagire na commentaire hari ico baduterera, naco nyene turabahaye ikaze kugira ngo tubandanye dukorana neza kandi natwe tubanaye tubona uburyo turiko turakora twiyevariwe turabe kugira ngo tuduge ku yindi niveau. Murakoze. Ego bakunzi ba Flip TV natwe turabashimiye by'umwihariko mubandanye mukurikirana bino biganiro bya Flip TV, mumanuke aho oye ku gakengeri ufitone ko gakengeri hama ugire uyabone kugira ngo ibiganiro byose bigushikire mu mwanya mwiza. Tutibagiye Facebook, Instagram, Twitter, ushobora guca kuri Menyesha TV, Menyesha group cyangwa Flip TV, hose turahari kugira ngo tubahereze ibintu bimeze neza. Tutibagiye ku entreprise yakeneye kugirirwa ama promotion nabo nyene barahawe ikaze muri Menyesha group kugira ngo babibafashemwo maze batera imbere bitabagoye, batera imbere